Boksista Daniel de Assis Belo sai kampiaun, hafoin halakon boksista husi Indonézia Caleb Siregar, iha kompetisaun internasionál HW Sport Show, iha Bali, Indonézia. Tersa-feira, loron 27 fulan Agostu, tinan 2024, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili, treinadór El Matador Boxing Club, Abílio Orlando hateten, ba futuru sei haruka tan boksista ba tuir kompetisaun sira iha nivel internasionál, tanba atleta timoroan mós hatudu ona sira-nia performa di'ak iha eventu internasionál sira. Maibé nia sente triste tanba governu Timor-Leste la suporta atleta sira-ne'e, mezmu ke ho ida-ne'e, ba dala rua ona tuir kompetisaun iha rai-liur. No nia espera ho rezultadu ne'ebé mak boksista Delio hatudu ne'e, bele loke governu no estadu nia hanoin, oinsá mak ba oin bele suporta atleta sira, liuliu iha área boxing nian. Hanesan treinadór, nia fó agradese ba doadores sira ne'ebé mak durante ne'e suporta ona sira, hanesan Caltex, Borala Fuel LDA, Tahana Construction, Maxis, CZ Siqueira, no Apoli Asalanu. Ami alin Daniel atu troka Elídio nia fatin. I nia ba troka, nia troka Elídio nia fatin, ba troka Elídio. Hanesan ita hatene, nia rezultadu di'ak, rezultadu pozitivu. Nia sai manán-na'in ba eventu ida-ne'e. Eventu ne'e, eventu, hanesan eventu profisionál internasionál. Nasaun hamutuk hitu. I ida-ne'e eventu ne'ebé kapás, di'ak, ita-nia boksista bele kompete iha nivel ida aas liután. Ba oin, El Matador hanesan klube ida ne'ebé mak iha konfiansa husi ASS. Ha'u hanoin El Matador sei haruka nia boksista sira, ida sei kompete iha season 3. Season 3 ne'e, ita-nia boksista nasionál, hanesan El Matador ne'e, i Delio Ansakeji mós sei kompete iha season ketiga. Iha informasaun katak durante ne'e governu la fó apoiu ruma para oinsá atu bele fasilita boksista sira ba. Sin, triste tebes tanba kompete ita-nia boksista sira, ita-nia boksista profisionál na'in-rua mak kompete dala rua ona, ida-ne'e ba dala rua maibé la iha ajuda husi estadu. I ha'u fiar katak karik rezultadu ida dala rua ona ne'e bele loke ministru nia matan, ou bele loke estadu nia matan, atu nota matan ba klube ou inisiativa ne'ebé mak iha prestasaun di'ak, sira bele diretamente. Klaru katak ita la iha orsamentu ida. Maibé ida-ne'e la'ós atu hamate ami-nia vontade. Treinu, prepara di'ak ba eventu refere. Ha'u hanoin dezafiu sira-ne'e preokupa tebes. Ita la iha tempu, mas dala ida tan, ha'u agradese, obrigadu barak ba Caltex, sira sponsor, Tahana Construction, Borala Fuel LDA, Maxis, Taylor Morris, Apoli, Mampoli, Asalem, no kolega sira timoroan sira ne'ebé mak fó osan uitoan-uitoan. La barak maibé fó uitoan-uitoan. Jadi, ida-ne'e mak ohin loron, season 2 ne'e ita bele sei kontinua nafatin. Enkuantu atleta Daniel de Assis Belo orgullu tebes bainhira lori bandeira RDTL ba hatudu iha kompetisaun internasionál ne'e i liuliu sai mós kampiaun iha eventu ne'e. No tuir nia, vitória ne'ebé nia hetan ne'e hanesan prezente ida ba komemorasaun loron konsulta populár ba dala 29 iha tinan ne'e. Tanba lori bandeira RDTL, naran ba vitória ne'e fó oferese ba ita-nia nasaun. Hanesan prémiu ida ba 30 de agosto. 25 kilo. Maneira ne'ebé mak ita utiliza? Santa, Santa Cruz, extra. Di'ak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.